Le nom de famille le plus répandu de Bretagne veut dire « l'étranger ». Plus précisément, il veut dire « le français ». Des dizaines de milliers de familles bretonnes portent, depuis 600 ans, un nom qui désignait celui qui venait d'ailleurs et qui ne parlait pas la langue du pays. Et pourquoi ces noms sont-ils partout en France? Parce qu'entre le 19e et le 20e siècle, environ 1 million de Bretons ont quitté la Bretagne, l'une des plus grandes migrations intérieures de l'histoire française. Voici les 15 noms bretons qui sont partout en France aujourd'hui. Le vôtre en fait-il partie? Abonnez-vous, activez la cloche et restez avec moi. Numéro 1. Le Gall. Le Gall. Galles. Le Gallique. Gallique. C'est le nom le plus emblématique de toute la Bretagne et il est extrêmement fréquent dans le Finistère. Du breton Galles, l'étranger. Et plus précisément, dans l'usage courant, le français, celui qui vivait en Bretagne mais ne parlait pas breton. Prenez une seconde pour mesurer ce que ça veut dire. Dans un village bretonnant, il y a 6 ou 7 siècles, on désignait un homme par le fait qu'il ne parlait pas la langue. Il n'avait pas besoin d'autre identité que celle-là. Il était le Gall, l'autre, celui d'à côté. Et ce surnom s'est figé. Il est devenu héréditaire. Aujourd'hui, des dizaines de milliers de personnes portent, gravé dans leur état civil, le mot par lequel leurs voisins désignaient l'étranger. Le mot a d'ailleurs la même racine que Gaule et Gaulois. C'est le nom que les peuples britanniques donnaient aux populations romanisées du continent. Et si vous avez vu ma vidéo sur les Gaulois, il faut corriger tout de suite une chose que presque tout le monde croit. Le breton n'est pas une survivance du gaulois. Ce n'est pas la langue des Gaulois qui aurait tenu bon dans une péninsule pendant que le reste du pays passait au latin. C'est une langue arrivée de Grande-Bretagne par bateau, au 5e et 6e siècle, au moment précis où le Gaulois, lui, achevait de mourir sur le continent. J'y reviens en détail dans quelques minutes. Numéro 2. Le Goff. Le Goff. Goff. Le Gothique. Gouet. Du breton Goff. Le forgeron. Et vous savez ce qui arrive. La chaîne passe à 10 langues. Le Goff en breton. Lefebvre, Faure et Fabre en France. Schmitt en Alsace. Smith en Angleterre. Schmitt en Allemagne. De Smet en Flandre. Ferrari en Italie. Ferreira au Portugal. Herrero en Espagne. Kowalski en Pologne. 10 langues européennes. Le même homme, devant la même enclume. Il n'existe strictement aucun autre métier dont on puisse dire ça. Le Goff est aujourd'hui l'un des noms bretons les plus indexés dans les bases généalogiques françaises, avec plus de 750 000 porteurs recensés depuis 1600. Numéro 3. Le Roux, le Roux, Roux, le Rue, Ruse. Du breton ruse, roux, rouge. C'est l'un des noms les plus portés de Bretagne. Et vous commencez à connaître la famille par cœur. Roux et Rousseau en France, Rossi et Rousseau en Italie, les 2 premiers noms du pays, De Vos en Flandre, qui dit la même chose avec un renard. Partout en Europe, sans une seule exception, avoir les cheveux roux vous valait un nom de famille. Numéro 4. Le Bihan, Bihan, le Bihan, Bihannik. Du breton Bihan, petit. Et regardez ce que ça donne à l'échelle du continent. Petit est le 4e nom de famille de France, avec 115 000 porteurs. Klein est l'un des grands noms d'Alsace. Le Bihan est l'un des grands noms de Bretagne. 3 langues, 3 régions, un seul mot. Petit. Numéro 5. Le Meur. Le Meur, Meur, Meuric. Du breton, Meur, grand. C'est l'exact contraire du précédent, et les deux existent côte à côte dans les mêmes villages depuis 6 siècles. Dans un pays où tout le monde s'appelait Yann ou Jean, il fallait bien distinguer les hommes entre eux. Alors il y avait le grand et il y avait le petit. C'est le mécanisme le plus simple qui existe, et c'est aussi l'un des plus productifs. On le retrouve dans le grand et le petit en français, dans Gross et Klein en Alsace, dans De Groot en Flandre. 2 hommes, une différence de taille, et 800 ans plus tard, 2 lignées entières. Numéro 6. Kemener, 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 Kemener. Du breton Kemener, le tailleur. La racine est commune à tout le domaine brittonique. On la retrouve donc aussi de l'autre côté de la Manche, dans les langues cousines du breton. Et une fois de plus, vous connaissez les frères. Schneider en Allemagne et en Alsace, Krawczyk en Pologne, Couturier en France, Taylor en Angleterre. Le tailleur, le forgeron,
le meunier, le vacher, ce sont toujours les mêmes 4 ou 5 métiers qui produisent les noms de famille dans toute l'Europe. Parce que ce sont ceux dont chaque village avait absolument besoin, et donc ceux par lesquels on identifiait un homme sans ambiguïté. Numéro 7. Le saout, le seau, saout, le sauce, du breton saout, les vaches. Le nom désigne le gardien du troupeau, le vacher. Et là encore, le miroir européen est parfait. Boyer, 34e nom de France, vient de l'occitan boyère, le bouvier. Bouvier et bovier en français, le saout en breton. Le même homme, derrière les mêmes bêtes, dans 3 langues du même pays. Numéro 8. Le gun, gun. Le guenec, gueneg, gwen. Du breton gwen, blanc, et par extension clair, lumineux. C'était un surnom pour un homme aux cheveux très clairs, ou au teint pâle. Et il complète une série que vous avez vue dans presque toutes mes vidéos. Le blanc et blanc en français, Bianchi en Italie, Blanco en Espagne, De Witt en Flandre, Weiss en Alsace. La couleur des cheveux a produit plus de noms de famille en Europe que n'importe quelle autre caractéristique physique. Le roux, le brun, le noir, le blanc. Rien d'autre n'a autant servi à distinguer les gens. Numéro 9, Kervella, Kerguelen, Kermarek, Kerimbrun, Kerhervé, Kernalegen. Et il faut s'arrêter ici, parce que ce n'est pas un nom, c'est un système entier. Le préfixe ker vient du breton ker, qui désigne le lieu habité, le village, le hameau, la ferme, parfois une seule maison. C'est probablement l'élément le plus productif de toute la toponymie bretonne. Il y a des milliers de lieux-dits en ker en Bretagne. Kerbrat, Kerverne, Kerdanet, Kergoat, Kerlouan, Kermaria. Et le principe est toujours le même. Ker plus le nom de celui qui y vivait, ou une caractéristique du lieu. Kergoat, c'est le village du bois. Kerimbrun, le village de la colline brune. Kerlouan, le village de Louan. C'est exactement le même mécanisme que le van et le ver flamand, que le du et le de français, que le della italien. Le nom dit d'où vous venez, pas qui était votre père. Donc si votre nom commence par Ker, vous ne portez pas un métier ni un surnom. Vous portez une adresse. Un lieu précis, qui existe encore aujourd'hui sur une carte, et où quelqu'un de votre lignée habitait il y a 600 ans. Numéro 10. Tanguy, Tanguy, Tangu, Tanguy. Du vieux breton, composé de 2 éléments, tan, le feu, et qui, le chien. Le chien de feu. Ce n'est pas une image poétique, c'est un nom de guerrier. Dans le monde celtique, le chien était l'animal du combattant, celui qui mord, qui poursuit, qui ne lâche pas. Associer le feu au chien, c'était décrire un homme qu'on ne voulait pas avoir en face de soi. C'est l'un des noms de personnes bretons les plus anciens attestés, et il est resté extrêmement vivant dans le Finistère et les Côtes-d'Armor. Numéro 11. Guillou, Guillou, Guillot, Guillerme, Guillamet. C'est la forme bretonne de Guillaume. Et si vous avez vu ma vidéo sur les noms francs, vous savez ce que Guillaume contient. Will, la volonté, et Helm, le casque, un nom de guerrier germanique, ce qui donne quelque chose de remarquable. Un nom franc, venu du Rhin, passé par le français, est arrivé en Bretagne, s'est fait raboter par une langue celtique et est devenu Guillou. 3 familles linguistiques différentes dans un seul nom de famille. Numéro 12, Morvan, Morvan, Morvanou. Un ancien nom de personne breton, formé sur Mor, la mer. Et derrière ce nom, il y a un homme. Au IXe siècle, un chef breton nommé Morvan a refusé l'autorité de l'empereur franc et a pris les armes contre lui. Il a été tué au combat vers 818. Il est resté dans la mémoire bretonne comme l'une des toutes premières figures de la résistance à l'autorité franque, c'est-à-dire, très exactement, à ceux dont je vous ai raconté les noms dans ma vidéo sur les Francs. Morvan se battait contre les descendants des Bernard, des Richard et des Gauthier. Numéro 13. Pennec, Penneg, le Pennec, Pen. Du breton pen, la tête. Mais avec le suffixe eg, le sens se déplace. Pennec ne veut pas dire la tête. Il veut dire têtu. C'est l'un des rares noms de famille européens qui décrit ouvertement un défaut de caractère. Et il n'est pas seul en Bretagne. La langue en a produit toute une série. Talec, pour celui qui avait un grand front. Friec,
pour celui qui avait un grand nez, le Cravec pour le Gripsou, Flâtre pour le Couard. Ces noms-là ne flattent personne. Ils décrivent exactement ce que le village pensait d'un homme, et ses descendants le portent depuis 6 siècles sans le savoir. C'est une chose que la Bretagne a faite plus que les autres régions. Ailleurs en Europe, les surnoms péjoratifs ont largement disparu des noms de famille, parce que les familles les ont fait changer dès qu'elles en ont eu les moyens. En Bretagne, ils sont restés. Numéro 14. Cadiou, Cadic, Cadeau, Cadoret, Cadour. Du breton cad, le combat, la bataille. C'est l'un des éléments les plus fréquents de l'ancienne onomastique bretonne, et il se combinait avec beaucoup d'autres pour former des noms de guerriers. On retrouve exactement la même logique que chez les Francs, mais dans une langue celtique. Le stock de racines dans lequel on puisait pour nommer un enfant était un stock militaire. Le combat, le feu, le chien, la mer, la tête. 2 peuples sans lien de parenté linguistique, à quelques centaines de kilomètres l'un de l'autre, ont fabriqué leur nom de la même manière, parce qu'ils vivaient dans le même genre de monde. Numéro 15. Prigent. Prigent. Le Prigent. Un ancien nom de personne breton, très répandu dans les Côtes d'Armor, dont le second élément renvoie à l'idée de naissance et de lignée. C'est un nom noble, au sens propre du terme. Il décrit quelqu'un par l'origine de sa famille, plutôt que par son métier, son physique ou son caractère. Voilà les 15. Maintenant, il faut expliquer 2 choses. D'abord, ce fameux « le ». Vous avez remarqué que la moitié de ces noms commence par « le ». Le Gall, le Goff, le Roux, le Bihan, le Meur, le Guin, le Saout. Ce n'est pas un article français, c'est une traduction. En breton, l'article défini se dit « ar »,« an » ou « al », selon la lettre qui suit. Quand les scribes ont commencé à écrire les noms bretons dans des registres en français, ils ont traduit cet article breton par « le ». Autrement dit, ce « le » que vous voyez au début de tant de noms bretons est la trace, dans l'état civil français, d'un mot breton qui a été traduit sans qu'on demande son avis à personne. Ensuite, il faut comprendre qu'il n'y a pas une Bretagne, mais 2. À l'ouest, la Basse-Bretagne, celle qui parlait breton, une langue celtique, cousine du gallois et du cornique. C'est de là que viennent tous les noms de cette vidéo. À l'est, la Haute-Bretagne, celle qui parlait gallo, une langue romane, une langue d'oïl, cousine du français. Les noms y sont de structure française ou normande. Guesselin, Briand, Hervé. La frontière entre les deux traverse la péninsule du nord au sud et n'a pratiquement pas bougé depuis 1000 ans. Maintenant, l'histoire. Le breton n'est pas né en Bretagne. Au 5e et 6e siècle, des populations traversent la Manche depuis la Grande-Bretagne et s'installent sur la péninsule armoricaine. Elles apportent leur langue, une langue celtique insulaire. Et c'est cette langue-là qui va devenir le breton. Ce qui produit une situation qui surprend toujours. Le breton est plus proche du gallois, parlé au pays de Galles, qu'il ne l'est du gaulois qu'on parlait sur le même sol quelques siècles plus tôt. Ce ne sont pas les mêmes ancêtres. C'est une langue cousine, réimportée après coup. Les noms de famille héréditaires, eux, se fixent entre le XIVe et le XVIe siècle. C'est à ce moment-là que les surnoms, le forgeron, le petit, le têtu, l'étranger, cessent d'être des descriptions et deviennent des héritages. En 1532, le duché de Bretagne est officiellement uni au royaume de France. Et ensuite vient l'école. Comme pour l'occitan, comme pour toutes les langues régionales, la scolarisation obligatoire en français, à la fin du XIXe siècle, porte le coup décisif. Le breton est appelé patois. Les enfants surpris à le parler dans la cour reçoivent un objet, un sabot, une planchette, une pièce de bois, qu'ils doivent garder jusqu'à ce qu'ils surprennent un camarade en train de parler breton à son tour, pour le lui refiler. On appelait ça le symbole. Celui qui l'avait en fin de journée était puni. Le système est d'une efficacité redoutable, parce qu'il ne demande même pas au maître de surveiller. Il transforme les enfants en surveillant les uns des autres, et il fait de la langue de leurs parents un objet de honte. En même temps, la Bretagne se vide. Entre le milieu du XIXe siècle et le milieu du XXe, autour d'1 million de Bretons quittent la région. Ils partent pour Paris, où ils travaillent dans les gares, les services, les chantiers, pour le Havre, pour la Normandie, pour les colonies. C'est l'une des plus grandes migrations intérieures qu'ait connue la France.
et ils en portent leur nom. C'est pour ça qu'aujourd'hui vous croisez des Le Goff à Marseille, des Le Bihan à Lille, des Tanguy à Lyon, dans des familles qui n'ont plus mis les pieds en Bretagne depuis 3 générations. Et maintenant, revenons au premier nom de cette vidéo. Le Gal, l'étranger, le français, celui qui vit ici mais ne parle pas la langue. Réfléchissez à ce qu'est devenu ce nom. Aujourd'hui, l'immense majorité des personnes qui s'appellent Le Gal vivent en France, parlent français et ne parlent pas un mot de breton. Beaucoup n'ont jamais habité la Bretagne. Certaines ignorent même que leur nom est breton. Un nom qui signifiait « celui qui n'est pas d'ici » et qui ne parle pas notre langue, est aujourd'hui porté par des gens dont c'est devenu la description exacte. Le surnom que des paysans bretons donnaient à leurs voisins étrangers, il y a 600 ans, décrit maintenant leurs propres descendants. Le nom a fini par devenir vrai. Alors dites-moi, est-ce que votre nom commence par le ou par Ker? Est-ce qu'il est dans cette liste? Écrivez-le dans les commentaires, avec le département où vit votre famille aujourd'hui, et celui d'où elle est partie si vous le savez. Je lis tout, et je réponds. Et si votre nom n'y est pas, écrivez-le quand même, je vous dis d'où il vient. Abonnez-vous, activez la cloche, et je vous retrouve dans la prochaine.